Hello everyone, teisa lamsogo haino hai norok ani YouTube channel o hinkhe, so hinkhe tini hinkhe khe aswk satung tongkha, aswk satung tongkha. Nokni kisa phano phataro se nokhor maliya, kisa phano se nokhor maliya, pura phungni 7ta ni simi satung tongmani pura aswk tongkha, aswk tongkha, sida haino kisa phataro nokhor hwnkhe ri rok wngwi ma nokhoro, nokhlao nokhora phano se atwi khe satung tongkha tini hinkhe omono tamo khaina kha, kunu phano khainani kwrwi kha tini pura satung ya diba, hwnkhe nokno tamo khai phunuknai kunu content maya wngwi tongo ang, hinkhe ang norokno tini ani o vlog o je phunugwi manmani phunukgano, mane ang tamo khlai tei por thang tamo khlai je phunuk manmani phunukgano da tangwi hinkhe tabuk diporo hinkhe aswk khe vlog khai manglak do ang, hinkhe tabuk aswk jora tei ang vlog off wng tongnai tang hinkhe sarigo ang teisa vlog khaijaknai do, tabuk hinkhe satung tongmani bagwi ang vlog khaina muchungya wngwi tongkha, mobile o kutung bo khaimaya norok jotoni mobile tongwi tongna satungo hinkhe tangwi tongwi maya, haini bagwi hinkhe ang uansukha sarigo teisa vlog khaisinai norok bai teisa tabuk ang diporo kok salaiwi sarigo teisa norok bai malai phiran hinwi ang norok bai tabuk kok sana hinwi phaimani se, hinkhe omono sarigo norok bai teisa malai tongo, tabuk kisa ri hwnkhe ani o khwtwng rokno philwi ribai gena khwtwng wngkojak miya paithai miya bazaro thangma khwtwng paitongmani, hinkhe omono mati rini mantini phungo hinkhe omono tak kisa philwi ri rigena hinkhe norok nai tongdi do. Nai naidi eko aswk satung ya de bai ko pura khwtwng bo ranwi se tongkha kisa kisa hinkhe eko phwranwi rijak oro kwchak. Koi lori tong, ek, dui, tin, char, panch lori, hinkhe kwkhwrang lori sa, kosom lori sa, yango pink colour tongo, char lori. Tabuk khe ang kaiki sinai yango thana nai tongo, sarik wngkha tukuya kho do ang, tehe tongo tuku sinai, tabuk sarik wng tong khe ama dagi rohor ni kaiki sinai kisa kham kaisi kam khangna haikhe ri gudok songnani horo hinwi haini bagwi tak thang tongo ang, nokno phunugwi tongnai nai tongdi. O yang khe mai narak lai mai, eko tabuk yang tei thanai ang. Thaichuk da hadi. Ha salai thaio. Wa. Kaki soro bo hi hi ha salai thaio thena thena. Ke omte maro thai ko. Ko yang ro jan ta thaichuk thaichuk le maro khe. Ko yang ro. Yang khe mwkhwtwng kaina bagwi ha chokjak. Ko na ha ta se bubar bari tong. Thaichuk bubar bari tong ko. Kwbangma khe thaisa aro. Eko yang na hadi. Wow. Eko oro no kham kaisi kam khakma yang eko bwthai. Eko buphang bo. Thaikha wow, jan jaga thaijak so norok nugwi mankha na eko nai naidi. Bwthai kwbangma thaijak kho, ayang khe lesu buphang kaka songni. Lesu taklai thai bo kaiki so miya phuru siniro thang phuru. Hwnkhe miya kham kaisi kam khagwi na phaidi sajak bwla kaiki hwnkhe ba. Na phaida ma phaikha eko, hwnkhe gudok bo chanani hwnkhe ama dagi rohoro hwnkhe ba. Eko tabuk khagra na yang hi. Ragwi se tongmaikha. Finally guys, khagwi paikha eko paper bo tujai yagon dorong thangsinai. Eko kwrak kwrak chwng tongma khe baksa jan tang sukarang odex khakti hai kisa jahan chadrop. Hwnkhe tabuk thangsinai nogo ang. Guys, hwnkhe tabuk no ang kham khe sikam khagwi nogo thangwi tongo kaki soroni. Hinkhe bong nokto charok do sini bai kisa kheto awar parma thang khe ang kheto o vlog khaliya mane khe yang nogo gana hai khai khe ta ang khe tabuk. To chini nok malai nai tongkha. Hwnkhe paper bo nahadi Amazon paper. Kham khe sikam ragwi thangbai khe amo, gutogo kisa rwnai kisa kwlwi kwlwi tong baksa hinkhe kwrak hinkhe baja chanai hinwi twi khe ta. Kham khe sikam baja bo thogo kisa kwrak kwrak wngjak baja chakha market thogo hai hinwi twi mani hinkhe tabuk nogo thangwi tukui musuwi norok bai malai sinai hinkhe so norok nai tongya ani vlog o. Hinkhe guys, tabuk hinkhe ang horni mai mui songna nai tongkha, ang gudok songwi chaisinai. Haini bagwino tini kaki soro kham kaisa kam khagwi naharmani. Hinkhe tabuk ang songnani bagwi tiyar khlaina kha eko kangrong thainwi, hinkhe tai sobai, hinkhe thaipung bwchwlwi bo miya bazarni paithaimani asta dam, asta dam hinkhe omono tini thaske gudok khaisanai. Hinkhe aluk bo twi ni nakha yang moso kwthang, hinkhe thaske tini gudok khaisasinai, hinkhe norok bai tini ang share khainai. Bahai bahai khe ang gudokno songwi chanai hinkhe norok nai tongdi ani vlog no paiyasak jora twi. Tabuk khe ani o mwkhwtwng rokno helebwi suyakwi twgo khe boksai rwkha. Jotono tiyari khe yang khai mai boksajak aswk kutuk yakho. Hinkhe norok nai tongdi do ang norokno phunugwi tongnai kaham khe. Hinkhe yang sote rok rijak haiphano berma rok riyakho. Takhe mai muni se thaklo bwrwi kha yang khe hor hinkhe ba ang tailum khuluk nakha nobar sip sip phaina bagwi. Hinkhe gudok mui kutugwi tongkha, muna se nai tongkha hinkhe. Tabuk ang bono kairiwi akui gudok sinai, mutari bai khe gudok mani pore o khe ang mai cha sinai, mai bo khuisuka haini bagwi, hinkhe mai chamani pore o hinkhe norok bai malai tongo. Tabuk khe ang mai khurui nakha, yang kha gudok, hinkhe yang kha khumduru bui mosdeng, yang kha muya awanduru, bachi sorani muya awanduru mo, hinkhe takhe mai ang kisa sa khurui akui tak cha sinai, hinkhe chamani pore norok bai malai sinai. Tabuk khe ang mai twi che akui norok bai haino hai tisa malai phika, hinkhe ang tabuk thuna se nai tongkha, hinkhe ba thuna se ang norok bai tisa malai hinwi ang norokni bwskango phaimani, hinkhe khwna phungo teisa malai tongo norok bai, hinkhe khwna phungo se ang vlog no end khaisinai, hinkhe jotono hor kaham. Good morning, taisa haino hai lamsogo, hinkhe tabuk khe phung aikha, miya hinkhe horo dati vlog mwthagwi rwkha, hinkhe tabuk phungo hinkhe bacha yakui mai rok chaui yakui mai muru song yakui tabuk khe ri swngnani nai tonglai chwng ama bai kwnwi, hinkhe tini to ri swngnani hinkhe to aswk to norokno phunugwi manglak video rok yang thangwi, hinkhe ri swngnani hinkhe ba nogo se swngwi ma tongo haini bagwi, hinkhe norokno ri rok swngnani kisa misa phunukgana, hinkhe norok nai tongdi. Eko ani ri odek se swngwi tongkha. Abo khe ang ri swngmung swngma, lama kusuka hinwi, Maggie songsa hinwi tongo, oro ri rwkha twi o, som rwjak tini chini riya, biyo so som rwjak hinwi twi kutugo som kutugo tongo khe Maggie khiklaiwi, Maggie no songwi chasinai, lama kusuka hinwi heklo hani bagwi ri swngmung swngma khe Maggie songwi chara hinma phaisio. Hinkhe guys, ang o jaga taka Maggie no ri rwkha, hinkhe tinta Maggie, hinkhe tinta Maggie ni mosola eko tinta, hinkhe mono ang ri rina teisa kutugra thung, kolmani yagulo ang oro mosola ri risinai. Tabuk kisa kolwi rigrana. Tini khe aswk bwswk thokglakha, ang daily ni kothok khe songwi chao do, tini chini rok bo kwrwi kha, haini bagwi chini rwliya ta. Hinkhe belai twi o chini rwkha hinkhe bo, hinkhe ba chini riyaui som bai waisa songwi chainai hinwi som bai tini khe songwi chana nai tongo, hinkhe tabuk ang oro mosola rok khiklai rigrana. Hinkhe guys, eko ani Maggie puila phuru khe mosola rijak ya ba kuphur wngwi tongo, tabuk hinkhe mosola rijak bo colour kaham wngwi naithok wngwi phaikha, hinkhe tabuk ang bono bwtwi tei kisa rankhe kariui chasinai, chamani yagulo ang norokno ani ri rok bwswk jora tei swngmaikhe norokno phunukgana. Hinkhe guys, ang tabuk eko oroni kisa kisa khe naui yango rwi tongo. Hinkhe mo khe amani, hinkhe yango tongo baini, hinkhe ani bagwi hinkhe khuri kotorma order rinani ang kwbang khe chanai ang, hinkhe norokno phunugwi tongnai, hinkhe tabuk chwng tho hai ri swngmung kwthalainai, hinkhe eko ri odek jora swngkha, mane khe tei kisa sa tongkho, hinkhe so tini bagwi video aswkno sinai jotono no dipor kaham, dipor wng tongo tabuk hinkhe ba, hinkhe next vlog o haino hai malai tongo.